Khamni khorang bai nogo lamsukjagwi phaio ter. Biswakarma mwtaini tongthokmungo chwngsaridi goina ganthini chithimung bai. Nok nogo luajimung chengjak phaiwi tongo Biswakarma mwtai. Auli gwnangwi terni tongthokmungni boyar sipsajak tei bwkhao wajagwi tongo sajokmungni kokthai. O tongthokmungno teibo chwngsarina bagwi Ma Kunjasri Jewellery tubui phaikha kha sotonjaknai offer. Tongo rangchakni goina ganthini mujurio 30% off. Bebak paimungo tongnai sokat. Ruphaini goina ganthio tongnai 100% off. Tei tongo kwcham kanmanwino swlaiwi kwtal kanmanwi painani sep. O joto offer kisa jorani bagwino tongnai. 10th September ni simi 17th September jora. Haikhe o Biswakarma mwtaio goina ganthini chwngsamung bai gwdaldi, logi tongo Ma Kunjasri Jewellery. Goina ganthini borom halokni puitu, Ma Kunjasri. Haino hai Dharmanagar thanani Juritio mankha khoroksa siniya nukya borokni mang kwthwi. Abo hai patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thang sogwikha police. Paithago a mang kwthwino postmortemni bagwi twlangjakha sakham nogo. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, char sal phungo amchaini lukurok khoroksa siniya nukya borokni mang kwthwi nugwi mankha Dharmanagar thanani Juritio. Abo hai patimungno nukha hinkhe no koktwma rohorjakha police rokno. Patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi sogwikha police tei forensic team ni adongrok. Aboni yagulono a mang kwthwino twlangjakha postmortem ni bagwi. 11:30টার দিকে আমাদের কাছে খবর আসে ধর্মনগর থানাতে যে দেউছড়া 1 নম্বর ওয়ার্ডে যে জুড়ি নদীটা আছে, এখানে ঠিক একটা বাঁশের সাঁকো আছে, সেই জায়গাটায় আপনার মাঝামাঝি জায়গাটায় একটা ডেড বডি পড়ে আছে একটা পুরুষ লোকের। তো সেই মোতাবেক এলাকার লোক সেটাকে আইডেন্টিফাই করতে পারেনি। আমরাও আসি, এরপরে ডুমকে নিয়ে আসি, এফএসএল টিমও স্পটে নিয়ে আসা হয়। কিন্তু আমরা এরপরে বডিটা আমরা ওই জল থেকে রিকভারি করে উপরে তুলি এবং সেখানে আমাদের ইনকোয়েস্ট টিনকোয়েস্ট করা হয়, কিন্তু আমরা এখন অবধি এই বডিটার কোনো আইডেন্টিফিকেশন পাইনি। আমরা এটা ধর্মনগর মর্গে নিয়ে যাব এবং যদি আইডেন্টিফাই না হয় তাহলে আমরা 72 ঘন্টা পর্যন্ত এটাকে রাখবো, তারপর পরবর্তী প্রসিডিং হবে। আর বডির মধ্যে সাসপেক্টেড কোনো কিছু পাওয়া যায়নি এখনো, কোনো ইনজুরির দাগ টাগ পাওয়া যায়নি। কতদিন পুরান? মনে হচ্ছে 24 ঘন্টার পার হয়ে গেছে, পার হয়ে গেছে। বলতে পারছি না, হয়তো বা একটু দূরের হতে পারে, সেটা রাত্রেও উপরে বৃষ্টি হওয়ার কারণে নদীতে ভেসে চলে আসছে আর কি। মানে আশেপাশের কেউ চিনতে পেরেছে বডিটা? না, কেউ চিনতে পারেনি। Phiyaba tabuk phano a mang kwthwini sinimung manya kho. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Sak sak de thwikha eba tei kubun patimung de patikha abo postmortem paimani yagulono sawi mani hwnwi sakha police. Bureau Report, Chini Khorang.